Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame ne namai kepeikeu hezie 15 tingkum 2023, hemamai tingchua kedeirei nsa, Zeme kuâ gene haimena masuage paulia gai de ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District, Mahur area ge zai Mahur gene panrei, pehia zai pangkang lungme leine chi ra hangge ze chuna Mahur ge kebak riam ze la de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kebak marme ne zuabe ramme ze kebak zi ze lutew ta lau ze kacheu lei. Zaine SS Road ge chuna kebak chaibe ramme ze tondui ai tondui gai ze puiting ze la de lei. Zai mpuiki du tenrui daulak ti ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine kebak kanrabe zai kebak riambe gene Saron Langtame keloa ge kebak hairia chaipat ze tondui ai la huak de lei ze sa lei. Zai Mahur ge kebak riambe ziegene Langtame ramme ne kebak zi zuabe ramme ze pemi seu kela gene peidau dui de lei. Chipau ziegene ai kebak zi pemi seu kelabe ramme za kanra de leibe chi ra de lei. Chi runne mak ze chuna ting kebak riambe ting zai pangka siabe ting ga anui haimena Mahur area ge Zeme lungme leine mâ nting ra de lei, zai lutheu mak ra de lei. Ai kebak kanrabe lutheu gaibe gene mi dage zai mi bung ge, zaine mi pum ge herarit kecham chambe zai kesiabe ramme ndat pat dau dibe bam de lei. Chipau ziegene misi mikina mipui mipeu tewme chi chang mak ze bamme ze du rangchang gai de ra hangge ai Zeme mâ nsa lam gene nangnui haimena ze chitau gai de lei. Zai sungkling South East Central Bay of Bengal ge natri cyclone Mocha wangbe gene chuna Bangladesh benai Myanmar kedei ai South East Central Bay of Bengal sungkling ze bam kanabe bam ramme ga wangtau ze la de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak de Indiaram Mizoram State ge du nzenai kepeikeu zie 14 tingkum 2023 ntak mai ting hegi hige tingkai gui ka'nchibe cyclone wangtau de lei ze du kacheu de lei. Zai chuna riâ chang ze sungkling South East Central Bay of Bengal ge cyclone Mocha natri wangbe gene ai Myanmar benai Bangladesh zai Indiaram Mizoram ge tingkai gui ka'nchibe natri deitaube lam gene pangka siabe ramme chuna riâ mâ du seu ma ze la rei lei leus du namai ge seu ra hangge henum gai de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMD me ne sa ze North East State ge namai hechaikak tat hangbe ge tingruibe ze rui ndo hang gu rei lei ze kacheu de lei. Wang dai rabe kepeikeu hezie 18 tingkum 2023 riâ kechangbe ze. Zai Indian Meteorological Department, IMD me ne sa ze South East Central Bay of Bengal sungkling ge natri cyclone Mocha wangbe gene North East State ge du tingkai gui nchi sang ze gui gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene tingkai gui nchi sang ze gui bi hige ze himbang kang zai mâ kaukeu ra hangge bambe kang ramme ge ze ndun se lau kagene mi kilung ge bam lau ze kacheu de lei. Zai North East State Manipur ge local ngkime benai tribal Kuki hezenme kakge kakleube patbe lam gene tribal Kuki puiname state ge bam dau lak ze Nagaland ge pak kai ze nseu gai kom ze NSCN-IM sipaime ruage besuitewme benai NNPGs me ne penui hangge teilung rabe zai ketew gesak nzenai kepeikeu zie 14 tingkum 2023 ntak mai ge kangngabe pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge kakleube patbe lam gene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nzenai kepeikeu zie 14 tingkum 2023 ntak mai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Union Home Minister Amit Shah ze Manipur ge kakleube patbe lam ge tew ntia gai ra hangge ngau hedau ze nguampau gai ra hangge Delhi tat te lei ze kacheu lei. Zaine Delhi tatbe ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh pam tew ze Manipur Cabinet Minister lam gene Th Biswajit, Govindas Konthoujam zai Th Basanta Kumar zai Y Khemchand zai chirun mak ze Manipur State BJP President A Sharda Devi du tat lei ze kacheu lei. Zai Assam Behali Biswanath Chariali kacheube bam ge tat tibe kepeikeu zie 11 tingkum 2023 mai ge kilung kat gene mpuimi napoine mina hangchum pelam chî makbe heraret gene chai di de lei ze kacheu de lei. Mpuimi napoine mina hangkat za Tezpur Medical College and Hospital reheuki gene pelam chî makbe heraret gene kanrabe ziegene kateleu de lei leus du chai di de lei ze kacheu de lei. Zai mina hangna mpuimi napoine du chipau heraret pelam chî makbe gene chai di lei ze sa lei. Zai chuna chipau bam Behali of Biswanath Chariali kacheube bam ge aipau pelam chî makbe heraret ze larua gai ne ra hangge henum gai de lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai ’ntak mai hepuime gu tingmik Mother's Day ge Assam ge bamme hepuime mina haî riame ne Indiaram ge ’ngkeu merua lam ge nam ze pie ze ning katinggeume ranchi ze tew ’nchi gai ra hangge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai hepuime ne Indiaram ge ’ngkeu kandimbe merua zai tewbe merua lam ge ze nam ze pie ze ning katinggeume ranchi tew ’nchi gai ra hangge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze kiam gai zai rang gaibe za rehei hang dai ramme zai chuna bam kuame ringting ze ’nri pat le ra hanggene lei ze kacheu lei. Zaine aipau lam ge state ge hepuime pebâm kechâm châmbe gene wang herua gai ze mina haî riame ne memorandum sam raulup ze Indiaram gu Prime Minister dage peichang gai ra hangge Consumer Legal Protection Forum, CLPF, Assamme dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge tribal hezatme bau, tribal groupme bamme bau zene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze chuna anui Nagame gu kakleube zai Nagame gu kedei peipen chi rabe lam ge ze kelo ze pie ze ning tinggeu gai ra hangge rang gai zai kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze tribal hezatme bau, tribal groupme bau zene ai anui Nagame gu kedei peipen chi rabe lam ge kelo ze pie ze ning tinggeu gai ra hangge kiam gai zai rang gaibe ze meeting herua bam ra hangge ze Naga People's Movement for Human Rights, NPMHme ne lat kai bei ze meeting herua ze loi pa kai dadege rang gai zai kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai chige NPMHme ne meeting herua bam ra hangge lat kaibe za chuna anui Nagame gu kedei peipen chi rabe lam ge tew ’nchi mak ze bambe lam ge sam heki ra hangge pedeu dilangbe tew ze lat gai de lei ze kacheu de lei. Zai NPMHme ne herua meeting bam ra hangge lat kaibe ge anui Naga zai tribal hezatme runne wang gaibe mak ze indigenous Adivasi ge besuitewme leaderme zaine Madhya Pradesh, Rajasthan, Maharashtra gene pebau organizationme du wang gai de lei ze kacheu de lei chipau herua meeting ge ze. Zai Karnataka State ge henaikum Assembly election ge ze Congressme ne duiwang lube chai sui ze Karnataka State gu Chief Minister kahechibepeu hangge zai Cabinet Minister hangge tew ’ntip gaibe ta ze wang dai rabe kepeikeu zie 18 tingkum 2023 ba mai gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka State gu Chief Minister kahechibepeu hangge kelang loi gai zai Cabinet Ministerme hang du kelang loi gai ze tew ’ntip gaibe ta tewbe mai kahengibe event bambe ge Gandhi kibaume du wang gu zai National Congress Chief Mallikarjun du wang gu lei ze kacheu lei. Zaine Congressme ne pebau kechâm châmbe zai party kechâm châmme du chipau event kahengibe hige wang ra hangge kû gai de lei ze kacheu lei. Zai Karnataka State Police paîro ge besuitewbepeu Director General of Police, DGP Praveen Sood kacheubepeu ze Indiaram Central Bureau of Investigation, CBI ge besuitewbepeu zai pepeitewbepeu CBI Director chang ra hangge tingkum kumna hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei, ’nzenai ’ntak mai gene. Zai Karnataka State gu DGP Praveen Sood ne CBI tabam pum gai rabe ze henaikum namai keu kepeikeu gene wang dai rabe tingkum kum 2025 kepeikeu riâ pum gai gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 15 tingkum 2023 hemamai tingchua kedeirei ’nsa luai gai de lei. Nangnui haimena ne pehî ’nsangne ge pie gai zai ’ngking gai ze bambe ziegene haimename je misuibe zai geduabe sam pei gai de lei.